Udah tadi bareng ya? Iya. Oh iya. Makasih ya. Yo. Alhamdulillah. Lumayan nih hari ini nih, kenceng juga nih. 1, 2, 3. Masih banyak lagi motor nih. Ngopi, ngerokok, pakai roti. Wah, sedap bener dah. Aman, Pak. Ya. Sip. Nomor teleponnya, Pak? HP Iya. 081. Belanja, Pak. Iya. Beres, sudah. Beres. Oke. Lanjut lagi nih. Iya. Waduh, mantap. Makasih, Pak ya. Oh, siap, siap. Ya selamat jalan. Ya, makasih, Pak. Nambah lagi. Wuhui. Ngomong aja gue udah keren begini. Duit kagak gablek. Sepi banget gue di stempel sekarang. Kali-kali gue main di luar dah. Pusing gue. Sepi so nggak ada yang minta tangan sama gue. Kali kalau di luar mah beras-beras mah dapat ah. Makasih, Bang. Busak si gondrong, enak bener tuh jadi tukang parkir dia. Buset sekali ngasih 20.000. Lah gua aja sepi banget stempel. Tuker profesi nih, biarin dia jadi RW, gua jadi tukang parkir. Lah, mau lu jadi RW ya? Gua jadi tukang parkir. Gondrong. Weh. Wah, lu banyak duit lu, tumben lu. Parkir lah, emang kerjaan gua parkir. Gua jadi RW, stempel sepi banget dari pagi gua nggak dapet penglaris gua. Sabar, jadi RW itu harus sabar. Ya sabar-sabar, tapi kok kebangetan bokeh mah sama aja dong, emosi mah ada. Ya gua alhamdulillah nih hari ini nih cuaca bagus, parkiran juga tadi banyak, alhamdulillah dah. Lah ini duit semua ini? Lah duit emang daun rambutan. Jadi gua 20.000 beli rokok. Ah, gua capek dari pagi markirin. Lu jadi galakan lu, gua minta doang buat beli rokok. Lah usaha lah sendiri. Jadi gimana Lah cerita? gimana gua gorong usaha, orang saya lagi sepi ah. Ya ilah Lu sabar. pelit amat lu sama RW lu. Gua beli rokok doang. Jelah kebalik kali RW ngasih gua. Jadi gua ngasih RW. Ah, gimana Bukan ceritanya? masalah RW atau apanya, tapi kalau lagi bokeh ya bokeh Kagak. dong. Gua capek-capek markir. Pelit banget lu. Ah. Kang gini aja dah. Nah ya. Lu jadi RW, gua gantian posisi lu. Gua jadi RW? Iya. Lu jadi gua? Lah iya. Lah gimana ceritanya? Lah cerita mah gampang. Yang penting gua hari ini gua bini gua nggak punya duit, belum masak gua. Hari ini dah satu hari dah ya. Lah orang mana percaya kalau gua jadi RW, we? Ya, gampang diatur itu. Kan gua kasih modal nih, stempel. Stempel lu pegang lu. Lah. Lah iya, lu parkir gua aman ya, gua yang ngatur. Lah iya. Ya hitung tunggu buat beli beras doang lu ini ya. Lah tolong dong. Dulu, Lah, dulu, terus, dulu. Pak, terus, Pak. Tuh. Terus Pak, tadi tuh ada yang parkir tuh. Pak, masuk, Pak. Pak, masuk, Pak. Masuk aja, Pak. Ya. Masuk, Pak. Lu sehari berapa orang nih masuk parkir ini? Alhamdulillah tadi udah 25 orang masuk. Buset, 25 kali 20.000 kali ya? Lah ini Orang. stempel gue yang pegang. Ini stempel lu bawa, lu jagain rumah gua, ada yang minta tanda tangan lu kasih. Nah, gua yang di sini hasil buat gua, di sono hasil buat lu. Gila, jadi Gitu. gimana sih bolak-balik begini? Buset deh, di sono lu. Lu buat gua kasih modal, lu jadi RW, gua jadi tukang parkir sono cepet. Waduh. Wah, PA bener RW. Dong. Gua bikin tato nggak ini? Bikin Hah? tato ikan tenggiri. Buset deh, lu ngeledek banget lu sama RW lu. Suwe banget lu. Ah, preman suwe dasar. Kali aja rame gua ini. Kali-kali gua jadi reman, masih gondrong doang jadi reman, lah gua juga bisa. Tato mah gampang. Nih, gambar ikan japu juga bisa tato mah. Yang penting mah buat nakut-nakutin orang aja. Gua mah. Paling si gondrong di sana rumah pelangga-pelangga aja. Biarin sepi dah. Pak, Pak, Pak. Besok ya. Pak, parkir, Pak. Besok. Besok deh. Parkir dong 20.000 aja, 20.000. Pelit lo. Ah, pucet diatok banget. Aduh, nggak ada bang, nggak ada. Ya, 2.000 Pak. Nggak bisa, kan gratis ini parkirnya. Ah, iya Pak. Ya, Oke, buat rokok Pak. Pelit batang bang, Bang, pelit. Ada lagi nih, ini kali ini. Pak, masuk. Ya, terus, terus. Ya, terus. Ya, pedok, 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 pedok. Ya. Oh. Silakan, Pak, silakan. Ambil barang, Pak. Oh, iya. Tidak, Pak, Pak. Ya kan lo dapet ini. Gua nong dapet banyak kalau lagi RW. Ini aku dapet tadi kan merah. Ya, terus. Terus. Pak Kasir, Pak. Maaf, Pak, nggak ada BCM-nya. Pak. Ya, terima kasih, Pak, ya. Ah. Buset deh. Kalau udah 3 orang jonggo ini. Hoi. Terus. Pak. Ah, dah. Oh, serak deh. Udah berapa motor gua sama gua kagak ngasih pisan. Sampai si Gonong nurut banget, lah gua sama RW. Lu nggak tahu RW lagi gua tuh, dia orang tuh. Apa banget gua hari ini ya? Pak. Makasih, Pak. Ya. Gope, Pak. Gope, Pak. Iya, Pak. Busrak deh gope. Ampun dah. Jadi RW apa? Yang parkir kasih gope. Pak, lah permen juga kagak dapet, Pak, ini mah. Tega banget gue ya. Si Gondrong main nggak ya di rumah ya? Dah, bener-bener si RW dah. Gua disuruh nungguin stempel, disuruh jadi RW. Mana percaya orang gua jadi RW? Alah, gila, dada aja si RW. Dia nungguin parkiran segala lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Kero. Halo, Mas. Mana si RW? Si RW di parkiran, oh jatah saya diambil. Saya malah disuruh ini nungguin stempel. Ada apaan ini? Iya ini Drong, minta stempel lama tanda tangan. Ini apaan emang? Proposal. Proposal apaan ini? Jalan-jalan. Aduh, nggak ngerti nih gua nih. Udahlah, di stempel aja, Drong lah. Stempel aja ya? Iya. Ah. Udah lah, lamaan ini. Mana nih? Ini loh. Ah. Udah, tuh. Kan beres kan? Ah, gampang itu. Oh, pakai lama, Drong. Gampang jadi RW ya? Ya, enak kan? Ini, Drong. Apa nih? Iya, buat lu aja. Ya deh, yuk, assalamualaikum. Wah, cepet. Makasih Mas Kero. Widih, lumayan cepet nih. Gampang jadi RW. Timbang celok, cepet. Nah iya, satu orang katanya. Enak juga jadi RW. Celok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Made. Mana sehat? Alhamdulillah Pak Made. Duduk Pak Made. Ini RW mana ngomong? RW di parkiran, gantiin saya. Saya yang dulu di sini. Kok cuma di parkiran? Nggak tahu, pengen jadi preman katanya tuh. Ya, kasihan amat. Tahu lagi bokeh Ini dia. minta tolong nih, bikin surat keterangan buat perjalanan haji. Gua berangkat haji. Alhamdulillah. Mau pergi haji? Insya Allah. Mantep Pak Mada. Iya gitu, udah tua mah pergi haji, jangan ke pantai mulu. Iya. Mumpung gak ada duit. Oh, terus ini diapain? Tinggal stempel doang, Rong. Tinggal stempel doang? Tinggal stempel aja. Oh, bisa stempel doang mah. Kan, utang-utang yang di warung udah pada lunas nih? Aman, alhamdulillah. Si Pedro segala tuh utangnya udah dilunasin ya? Alhamdulillah aman. Berarti pergi haji dari bayar-bayar utang tuh kan? Ya, nggak ada beban. Nggak ada beban ya? Ya, Pak. Oh, sip. Alhamdulillah. Doang. Mudah-mudahan lancar Pak ibadah Amin, hajinya Pak. Jadi haji yang mabrur. Nih, ngomong buat. Waduh Pak, repot-repot Pak. Makasih ya. Makasih Pak. Salam, saya RW. makasih nih. Ya. Iya, ntar saya salamin sama RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih loh Pak. Yuk. Wuh. Dapat lagi. Cepet lagi. Pak Made baik banget ya. Wah, segar jadi RW. Enak jadi RW ternyata. Dia aja koplak. Malah pengen di parkiran. Ini gua lancar. Duit cepek. Biarin di parkiran sono kepanasan si RW. PA emang. Wah, tuh yuk sini loh. Nah, Pak RW ngapain sini? Lah, jadi tukang parkir lah. Parkir lah, si bos kemana? Si Gondrong gua suruh pulang. Gantiin posisi gua, dia jadi RW, gua jadi tukang parkir. Nih, gua sekarang nih, bos lo. Iya. Lu mesti setor sama gua. Nggak ada, cuma ini doang. Masa lu hari nggak dapat duit sih lo? Nggak sepi. Tato dong banyak lo. Nggak ada kocek. Oh, sini. Lah yaudah ini. Biasanya dibagi dua itu, Pak. Gondrong sama saya. 5.000 dibagi dua, 2,5, 2,5 lu gimana sih ya? Iya. Ah, tuh. Suwe banget lu. Udah dah. Nggak ada bos sama anak guanya sama aja lo. Mendingan dia mau dapat goceng lo, gua gope. RW up, sepi, parkiran sepi. Dasar RWPA, mau aja gua kadalin. Padahal gua dapet banyak. Lumayan. Buat beli rokok. Mantap ngopi. Assalamualaikum. Salam. Nih, itu dong. Ngapain dong? Nungguin, suruh RW nungguin stempel. RW kemana? RW di parkiran, nggak tahu tuh tumben-tumbenan, pengen jadi preman katanya gantiin gua di parkiran. Nah, gua disuruh nungguin stempel nih. Ada aja RW. Lu gimana nih mau minta SKTM nih? SKTM apaan sih? Surat keterangan tolak miskin. Surat keterangan tolak miskin? Iya. Bukan, mas, surat keterangan tolak miskin. Surat keterangan tidak mungkin. Mana nggak mungkin? Iya, emang mau diapain sih? Ini stempel doang sih. Stempel doang? Iya. Ah, gampang stempel doang mas ini. Udah, gue suruh RW tadi stempelin. Tuh, gue stempelin lu. Ini nggak apa-apa nih, beneran nih. Nggak apa-apa, gue udah diamanati nih stempel sama RW. Ya jadi nggak percaya amat sama gue lu. Udah, abis ini lu ke kelurahan. Tuh. Sorry dong, gue nggak bisa ngasih uang rokok nih. Terus? Rokok beneran aja ya. Rokok beneran? Sebatang nih gue juga lagi ngerokok, sebatang sebungkus lah. Oh, jadi gue kan RW ceritanya nih. Oke, makasih ya. Ya udah, Assalamualaikum. Salam. Ampun dah. Parkiran sampai kosong begini. Dari pagi gue dapat gope. Kapok banget gue ah. Nggak di parkiran, nggak di RW. Langsung 500 dari pagi. Di RW sepi, parkir sepi. Balik aja gue mah. Nasi udah matang belum ya? Alhamdulillah, banyak banget gue dapet hari ini. Duit parkiran juga, duit stempel juga. Warga sini pada baik-baik bener. Timbang sekecelo doang, cepek. Ada yang ngasih gocap, ada yang ngasih 20.000. Lumayan dah. Tentram hidup gue hari ini. Beres dah. Ayan. Gondrong. We. Oh. We. Rame. Sepi, kagak yang bikin surat minta stempel kagak ada. Gua di parkirnya cuma kepanasan doang. Gua dapat 500. 500.000? Kata lu solek nih, 500 perak. 500 perak di parkiran ini. Iya, nggak kayak lu tadi, orang ngasih 20.000, gua seharian itu. Kabar bener lu, we. Tapi sama di sini juga sepi, we. Warga nggak ada yang bikin surat, nggak ada yang minta stempel, nggak ada. Gua dari tadi juga timbang molor doang, sepi banget. Ah, gua sono udah kepanasan, hasil kagak, dapat 500. Ya, apalagi di sini, pantesan lu nggak mau jadi RW, timbang molor doang. Gua balik deh ya. Bohong lo kali ya. Beneran, we, kagak ada satu pisan yang kemari warga. Bohong mulut lo. Ya Allah, nggak percaya banget sama gua. Kagak ada nih stempel, kagak kepake, besok buang aja nih stempel nih. Apaan tuh stempel, kagak ada gunanya. Ya gua balik deh ya, gua balik parkiran lagi. Ah, cuma lo, parkiran juga sepi. Malam mah rame kali malam. Ya, gua balik ya. Ya terserah dah. Ah, nggak parkiran, nggak jadi RW. Apa banget ah. Kena gua kadalin si RW. Segala pengen tukar profesi, dia mah di parkiran sepi. Ini gua stempel rame buktinya. Ah, RW, pengen jadi preman ya. Bang, gimana nih gua minta SKTM nih? SKTM apaan sih? Surat keterangan, aduh. Action! Gua gimana nih SKTM nih? SKTM apaan sih? Surat keterangan tolak miskin. Surat keterangan tolak miskin. Gua juga. Gua gimana nih mau minta SKTM nih? SKTM apaan sih? Surat keterangan tolak mampu. Tolak mampu. Terus mana? Siapa? Gondrong, Gondrong. Iya. No, si Gondrong, gua suruh pulang, gua jadi RW. Gantian posisi parkir. Lo nih. Ini bos gua, bos gua. Keren. Ayo bangkit segera. Raih.